õhtust Võru spordikeskusest, kus järgmises Schenker liiga kohtumises lähevad vastamisi koduvõistkond Võru Danpower ning Tartust külla sõitnud Tartu Big Pank võistkond. Kui rääkida turniiritabelist, siis Võru Danpoweri võistkond on hetkel tabeli allotsas 3 punktiga, kuid Tartu Big Pank asub 4. tabelil ja kuid tuleb arvestada ka seda, et esimesed 5 võistkonda on ainult 4 punkti sees. Et kindlasti on Tartule siit punktid väga vajalikud, et ei tohiks Võru vastu libastada, kui tahavad pärast põhiturniiri seal eesotsas lõpetada. Tänased algkoosseisud. Tartu poolt alustab Kevin Soo, Argo Meresaar, Denis Sintov, Kristo Kollo, ning Robert Viiber, kes eile jättis mängu haiguse tõttu vahele, kuid täna tundub, et on tagasi rivis, ning liberona Rait Rikberg. Võru poolt Dmitri Koslovski, Timo Kuus, Raul Kartsep, Helger Hääl, Mart Naaber, Martin Kammer ning liberona on Shei Savostenok, kes tavaliselt mängib küll diagonaalmängija kohal, kuid tundub, et mingi pisike vigastus on ta libero särki kandma nüüd peab. Ja Raul Kartsep, kes varem on mänginud liberona, siis saab täna kätt proovida nurgaründajana. Kohe-kohe on mäng algamas ning palli paneb esimesena mängu Tartu Big Pank ning Kristo Kollo on servi joone taha asunud. Kui rääkida eilsetest mängudest, siis nii Võru kui Tartu mäng oli 3-geimiline, kuid lihtsalt sellise erinevusega, et kui Võru kaotas 0-3 Pärnus seal selle Pärnu võrkpalliklubile, siis Tartu oli Järvamaal üle Järvamaa võistkonnast 3-0 tulemusega. Siis. Ja Kristo Kollo mängu alustamas. Kollo on ka väga hea serviga mängija, palju muret teinud. Ja panebki kohe äsa mängu alustuseks. Servis ilusti taha positsioon ühe peale ning pall maandus ristnurgas. Siis mainitud, mitmeid äsa siit löönud, alustab ka täna edukalt. Ja nüüd napilt pall endas auti. Tartu mängijad küll väidavad, et pall oli sees, kuid joone kohtunik näitas veenvalt, et pall oli napilt audis. Ja Raul Kartsep Võrul servimas. Kollo oli ilusti käes. Meresaar blokki. Ning Dmitri Koslovski, ukrainlast. Võru sidemängija hanitab teise puutega ning Tartu mängijad ei olnud selleks valmis. Seis on 1-1. Ja Raul Kartsep, 2-1 vabandust, ja Raul Kartsep mängu, palli mängu panemas. Rikbergil hästi käes. Ründas Kevin Soo esimesest tempost ja pall natuke jäi küll alguses mängu, aga siiski Võru mängijad ei suutnud seda üles tuua. Kevin Soo ise ka servimas. Servib võrku. Ja et pärast eilset mängu siis Tartu peatreener Andrei Ojamets sõnas, et pisut on meeskond hädas erinevate probleemidega, et Robert Viiber on haige ning Taavi Nõmmistu taastub vigastusest, kuid täna on Robert Viiber taas rivis ja juhatab vägesid Tartu poolel. Meister Argo Meresaar servil. Eksib ka tema. Servib võrku. Võru kord läheb servima Martin Kammer.
pool ole hästi käes. Sintoid otsitakse. Ja Mart Naaber paneb blokki ette. Mart Naaber, kes eelmisel hooajal oli Tartu ridades, on siis selleks hooajaks tulnud Võrru, kus ta kindlasti saab rohkem mänguaega. Rohkem kogemusi kui Tartus pingi peal eelmine hooaeg istudes. Kammer eksib servil. Tartu poole pealt läheb servima Tõnis Sintop. Ka Võru ridades peab parem mänginud varasematel hooaegadel. Kartsepal hästi käes. Ja Mart Naaber väga ilusti. Esimeses tempost või pallipunktiks. Võru poolt Võru oma poist Timo Kuus servil. Sintovil käes. Kollot otsitakse. Blokk peatub rünnaku. Kammer. Mõlemalt poole pealt hea blokk. Kartsep. Ning Henri Treial sulustab võrulaste rünnakud. Henri läheb ka ise servima. Enne tänase vooru kohtumisi oli Henri blokki punktitoojate statistikas teisel kohal Roomet Riime järel. Väga hea blokkimeistriga on tegemist. Kammerit otsitakse. Kammer ründab ilusti. Sinto saab küll käed alla, kuid kätestandab pall auti. Võru juhib esimest game 7-5. Kui servil on Mart Naaber. Võru võistkonna parim ässade lööja. Sinto veel käes. Meresaart. Ning lõi auti. Ja esimesele tehnilisele ajale lähme 8-5 Võru eduseisu. Pallid tuleb kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka ka mitu korda päevas. Premium 7. Tangid meil, toetad Eesti võrkpalli. Jätkub mäng Võru 8-5 eduseisu. Võru on selle mängu alguses pisut paremini jooksma saanud. Kas Tartumeestel on reisiväsimus jalgades või mis? Meresaart otsitakse taas. Hanitab. Ja kaitse Mart Naabri poolt. Kollo ründab. Pall on mängus. Suurepärane kaitse praegu. Pall on mängus. Kollo. Ning Helger Hääle kätest lõpeb see maabud punkt. Pikk pallivahetus, mis lõpes sellega, et Kollo on Helger Hääle kätest palli auti. Robert Wieber servimas. Kammer, Rikberg hästi kaitses. Meresaar. Ja lööb kätest palli ilusti auti. Ning Tartu fännid, kes on Tartust kohale sõitnud, teevad kohasti lärmi siin Võru spordikeskuses.
Robert Viiber. Servi Vauti. Dmitri Kozlovski Ukrainast. Ka eelmise hooaja jätsi küll Võrus vahele, kuid hooaeg enne seda esindas Võru värve. Servib ka tema võrku. Praegu käib selline vastastikune kingituste tegemine. Nii ühelt kui teiselt poolt eksitakse servil. Ollo ühe servi äsa juba täna teinud. Artsepal hästi käes. Ja Kammer lööb ilusti punktiks palli. Artsep läheb servile. Rikbergil käes. Sintov ründab. Väga ilusti. Kahe blokki vahelt läin saugu üles. Ei jõudnud Helge Rääl nii kiiresti Martin Kammeriga seda blokki kokku lükata. Kevin Soho servi. Raskustes on Võru. Sintov. Ning uuesti. Eelmise punkti koopia. Kahe blokki vahelt leidus auk üles ja liigusti palli maha. Kevin Soho jätkab servimist. Paneeriv pall. Savost Enokil hästi käes. Ja kaitses. Kollo teeb väga head tööd. Suurepärane kaitse Kollo poolt. Pall on mängus. Ning kohtunik annab punkti Tartule, kuna Võru mängijatest oli keegi võrgus. Praegu oli suurepärane kaitse Risto Kollo poolt. Kaks korda päästis meeskonna halvimast. Tartu fännide seas kõrgelt hinnatud mänge. Kuus ründed. Kui Tartu võitleb kaitses hästi. Ja Kammer lõpetab selle pallivahetuse Võru punktiga. Tartu on viimastes punktides näidanud kaitses väga kõva töötahet ja võitlust. Elger Hääv servi. Sinto ründab. Hanitab. Ja Kammer hästi kaitses. Võru mängijad küll kaitses tegutsesid hästi, kuid kohtunik siiski vilistas sooja palli. Vanameister Argo Meresaar. Timol hästi käes. Saab ise ka rünnata. Anitab, kuid ei jää maha. Ja nüüd tehnilist praakiga Tartu poole pealt. Robert Viiber proovis Risto Kollole positsioonile kuus tõsta, kuid pall siiski hakkas käte vahel pisut kummaliselt käituma ning kaks puudet Robert Viiberi. Martin Kammer tebi. Meresaar. Ning Võru oma poiss Timo Kuus paneb vanameister Argo Meresaare rünnaku kinni. Kindlasti noorele mehele väga hea. Just emotsionaalselt vanameister kinni panna. Tundub, et sai ka pisut vastu ninapalliga. Ning Martin Kammer paneb servi äsja. Risto Kollo sai küll käed alla, kuid kättes lendab pall auti kaugele. Ja Andrei Ojamets võtab aja maha. Pärast tehnilist aega Tartu hakkas paremini juba tegutsema. Kaitses kõvasti võideldi ning rünnakul löödi pallid maha, siis
viimased pallivahetused on just Võru punktidega lõppenud. Ja hetkel seis 14-12 Võrule. Ning jätkub mäng. Ja Martin Kammer, kes hetk tagasi lõi servi äsa, jätkab servimist. Martin Kammer ka kodupulliku ees mängib Võrust pärit. Kindlasti tunnetab seda toetust. See kord kolol käes. Meresaar panitab. Mart Naaber sai küll käed ette, kuid jätku ei olnud ja punkt Tartule. Servijoone taga Denis Sintov. Saost ei nukil käes, aga palli endab üle võrgu. Ja Henri Treial kontrarünnakust lööb palli kindlalt maha. 14-14. Jätkab servimist Denis Sintov. Pall käes. Timo Kuus ründab. Ja Henri Trial ja Robert Viiberi blokk. Lõpetab Timo Kuusi rünnaku Tartu punktiga. Sintovil hüppelt serv. Ning Henri Trial. Blokki kuningas. Paneb blokki ning 16-14 seisul teine tehlinile time out. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli. Jätkub mäng. Pärast teist tehnilist aega esimeses gameis Tartu 16-14 eduseisul. Punkt Tartule, kuna võrumängijad tegid neli puudet. Pärast Andrei Ojametsa time outi on nüüd Tartu saanud 5 punkti järjest. Seppal käes. Kammerit otsitakse. Ründab auti. Ning tuleb ka Võrul sidemängijate vahetus. Võru poiss Bobby Poker. Ukrainlasest välismängija Dmitro Kozlovski asemele. Natuke servi seda. Natuke tõste käekirja muuta, et midagi pidi muutma, kuna 6 punkti järjest juba Tartu on saanud. Paneb äsa. Denis Sintov. Võru on suurtes raskustes. Kuidagi ei toimi, ei rünnak ja ka vastuvõtul on serv võrgust kaugele jäänud. Vastuvõtt on kaugele jäänud. Kammer. Ja Tartu hävitab Võru kohe isuga. Marko Metil ei jäägi muud üle, kui võtta lihtsalt aeg maha. Ei ole ka teise kohtuniku tööga rahul.
kui Andrei Ojamets võitis seisul 12-14 aja maha, siis pärast seda pole Võru punktigi saanud. Tartu samal ajal 8 ning game lõpp kipub vägisi Tartu poole peale minema. Just pallide maha löömisel on Võru hätta jäänud. Kindlus, mis game alguses oli, on nüüd vaikselt kadunud. Denis Sintovil serviseerijat pikendada. Kuma kuus. Ning lööb otse blokki ning Henri Treial saab kirja järgmise blokipunkti. Vahetus Võru poole peal. Timo Kuus välja ning teine Võru pois Martin Luka asemele. Proovib Metkas. Martin Lukal tuleb ehk paremini välja rünnakute realiseerimine. Ning Denis Sintov lõpetab Võru piinat sellega, et servib auti ning Võru saab üle pika aja oma punkti ning asetuse selle edasi liikuda. Servimas Martin Luka. Rikbergil käes. Teevad esimest tempot. Henri Treial toob punkti. Oli küll kahene blokk ees, kuid blokki vahelt pall siiski läbi lipsas. Ning läheb ka ise servijoone taha. Planeeriv serv, Mart Naabril hästi käes. Ning Kartsep väga ilusti lõi Robert Viiberi käte kõrvalt pikki piiri selle palli maha. Väga kavalalt. Pol nüüd just tugev löök, kuid seest kavalalt löödus. Ning Mart Naaber servimas. Sintovil käes, Meresaar. Ning toob punkti. Robert Viiber väga hästi esimeses gameis vägesid juhtinud ja ei ole arugi saada, et mees veel eile haige oli. Tammer. Ning toob punkti Võrule. Sai küll Denis Sintov käed ette, kuid ei olnud jätku Tartu poole pealt. Ja servijoone taga Bobby Bakker. Sintovit otsitakse. Ning nüüd Helger Hääl vastab ja paneb kinni Kevin Soo esimese tempo rünnaku. Väga palju otsitakse just Denis Sintovit. Serviga. Rikberg. Ning Meresaar eksib ja lööb antenni. Läks ka tõste pisut pikaks ning oli raske rünnata seda palli. Ning 19-23. Ja Kollo ründab pikki piiri ning toob punkti. Gameis on Kristo Kollo mängu panemas esimest gameballi. Tuleb tugev, kuid Savostenokil on käes. Ja Helger Hääl ründab ja toob punkti esimese tempo rünnakul. Raul Kartsep, kes eelmisel aastal oli veel libero, on näidanud, et saab väga hästi hakkama ka nurgaründajana. Ja tehnilist praaki taas sidemängija poolt. Oli pisut Rikberg vastuvõtul raskustes ning Robert Viiber ei suutnud seda palli korralikult ette tõsta ründajatele. Vilistati kaks puudetalle. Ning Raul Kartsep servib auti ning esimene game seisul 25-21.
Tartu Bigbank võistkonnale. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas saab nüüd kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka ka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli. Ning jätkumas on mäng Võru Tanpower võistkonna ning Tartu Bigbanki vahel. Esimese game võitis Tartu ning algamas on teine game. Võistkonnad alustavad koosseisus Võru Martin Luka, Helger Hääl, Raul Kartsep, Timo Kuus, Bobby Poker, Mart Naaber ning Liberona Jay Savostanok. Ning Tartu Largo Meresaar, Robert Viiber, Kevin Soo, Risto Kollo, Denis Sintov, Henri Treial ning Rait Rikberg liberana. Ning hästi alustab Tartu. Kevin Soo esimesest tempost lööb palli kindlalt maha. Võrul siis hetkel platsi peal kolm Võru oma mängijat pluss Raul Kartsep, kes sündinud Võrus. Ning Kevin Soo paneb ässa, kui Timo Kuus ning Kansei Savostanok ei suuda kokku leppida, kumb seda palli võtma peab. Praegu võtsid mõlemad ning palli enda sauti kätest. Kevin Soo jätkab servimist. Ning pall läbi õnne. Trossi ripsust maandub Võru poole peal. Nagu öeldakse, siis õnn soosib tugevamaid. Kolm null on Tartu ette läinud teises keimis. Kevin Soo. Terve hästi käes. Poker tõstab. Ja Kartsep ründab Sintovi blokki. Raskustes on Võru teise keimi alguses. Jätkub see, mis esimese keimi keskel suudata punkte tuua. Ja Henri Treial paneb Martin Kammeri rünnaku kinni.
Marko Meit võtab kiiresti time outi. Suurtes raskustes on Võru. Alguses oli, et ei saanud servi kätte, siis kui serv käes on, siis ei suudeta blokist mööda lüüa. Vaatame, kuidas väike hingetõmbepaus Võru võistkonnale mõjub. Ja see segab ka Kevin Soo serviseeriat. Kevin Soo jätkab servimist. Raskustes on Võru vastuvõtu. Kolmene blokk hanitab Kammer. Pall on mängus. Meresaart. Ja eksib vanameister. Üritas väikest kõksu sinna võrgu ette koksata, kuid lõi trossi ning esimene punkt teises keimis Võrule. Raul kartseb servima. Otsitakse Sintovit. Ning hea blokk Helger häälelt. Tartu jätkab ründamist. Ning kätest ilusti Denis Sinto tõi palli auti. Ei läinud raiuma, vaid kavalat lõi. Nägi, et on käed on ees ja tõste on veidike kaugele läinud, kuid siiski osavalt kogemustega tõi punkti Tartule. Meresaar. Nimol. Hästi käes. Taas on blokk ees, kui seekord jääb palli mängu. Ei suuda Võru rünnata korralikult. Ja Kristo Koolo positsioonilt 6. Ründab Helger Hääle kätest palli auti. Tõsistes raskustes on Võru just rünnakute realiseerimisega. Et kord jääb tõste kehvaks. Ja teine kord on blokk ees. Halvast vastuvõtust endab pall Tartu poole peale ning Henri Treial lööb kätest palli auti punktiks. 8-1 seisul. Esimene tehniline aeg. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas saab nüüd kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli. Jätkub mäng teises keimis, pärast esimest tehnilist timeouti. Tartu juhib 8-1 ning Võru on ainsa punkti saanud Argo Meresaare eksimisest. Ise pole rünnakul suudetud punkte tuua. Timo Kuus ja ründab auti. Blokk oli ilusti ees, üritas pikki piiri palli lüüa, kuid lõi pisut kaugele. Pall maandus audis. 9-1. Argo Meresaar. Servib. Kolmene blokk oli ees, kui Timo Kuus lõi. Blokki ladvast. Niimoodi, et pall põrkas auti. Kolmene blokk oli ees, ei olnud lihtne lüüa, kui esimene nii-öelda rünnakupunkt Võrule teisest keemist. Helger Hääl servib. Meresaar lõi. Helger Hääl jäi küll ette, aga natuke riivas teda ning
Ilgari peast läks pall auti. Ei suutnud palli eest ära hüpata. Tõnis Sintov. Hästi käes. Ja Mart Naaber väga võimsalt. Seisuks 30. Martin Kammer. Tuleb hüppelt tugev. Rikbergil hästi käes. Kollot otsitakse. Pall mängus. Kuid siiski ei saa. Dmitri Kozlovski, kes on vahepeal Bobby Pokkeri vastu vahetatud platsile. Ja palli kätte. Ingrid Reial servi joone taga. Pane pässa. Planeeriv serv ja keegi isegi ei ürita seda palli vastu võtta. Leidis üles suure augu Võru poole peal. Uuesti Hendrik. See kõrb on väikse kõksu Mart Naaber vastu. Pall mängus. Timo Kuus. Pall mängus. Kammer. Ning kohtunik vilistab ära selle, mis kõigile pealt vaatajatele juba ilmselge oli, kuid mitte Kristo Kollole. Soe pall Kristo Kollo poolt. Ise ei ole mees sugugi rahul, kuid ülejäänutele tundus, et tegemist on õige otsusega kohtuniku poolt. No kuus. Intovil käes. Esimest tempot teevad. Ja Kevin Soo lööb maha. Teist neli. Robert Bieber. Teinokil käes. Tammer. Ja väga ilusti Tammer lõi maha. Ei ole küll Tõnis Sinto sellega rahul ning ka Andrei Ojamets on seal joone kohtuniku juures, kuid kohtunik teatavasti jääb oma otsuse juurde kindlaks. Naaber saab proovida servijoone taga palli mängu panema. Ja serv kõrku. Kristo Kollo. Kristo Rannalival on väga edukalt tõestanud, et saab hakkama palli mängu. Pauti. 15-5. Tartu Big Bank edusesu. See game tuleb eriti hästi välja just see, et Võrul on raskusi rünnakute realiseerimisel. Kristo Kollo. Ja paneb ässa. Timo Kuus ei saa palli vastu võetud ning teine tehniline aeg. Seisul 16-5 teises keimis. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. ABC Rent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas saab nüüd kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli.
liikumas on teine game. Tänases mängus Tartu Bigbank ja Võru Danpoweri vahel. Siis on 16-5 palli mängu panemas. Risto Kollo kaartseb palesti käes. Saab ise ka rünnata. Pall mängus. Meresaar. Ning kätest joonistas palli auti. Oli küll kolmene blokk ees, kuid siiski suutis selle palli kätest auti lüüa. 17-5 ning Võru vajab väga suurt imet, et sellest keimis veel järgi jõuda ning keimi võit võtta. Ning Risto Kollo teeb selle natukene lihtsamaks Võrule ja servib võrku. Pärgil käes. Tsintov väga võimsalt. Tsintov ühese blokki vastu. Martin Kammer jäi üksinda sinna blokki ning väga kindlalt lõi Tsintov selle pallipunktiks. Kevin Soo servil. Kukkal halvasti käes. Kammer hanitab, pall jääb mängu. Sinto saab rünnata. Pall on siiski mängus. Kartseb. Ja toob punkti. Pikk pallivahetus lõppes Võru punktiga, kui Kartseb või palli pikki piiri. Ning Kollo sai küll käed alla, kuid pall maandus audis. Servi Tsintovi peale. Vipper teeb head tööd. Pall mängus. Kammer. Anitab pall mängus. Uuesti Kammer. Ja lööb blokist palli punktiks. Sai Kammer mitu korda üritada. Ja lõpuks tõi ka punkti. Pall pikaks. 19-8. Ning Tartu teeb vahetuse, kui Argo Meresaare asemel tuuakse sisse Georgi Topalo kui kaarlane servijoone taha. Ning Robert Viiberi asemel Robert Täht. Siis Robertit proovitakse diagonaalründaja koha peal. Lukal käes. Kammer. Pall mängus. Sinto ründab. Ning Martin Luka kätest lendab pall auti. Seisul 28 paneb palli mängu Georgi Topalov, noor Bulgaaria mängumees. Ja Luka ründab täiega Sintovi blokki, kus see pall tuleb kiiremini tagasi, kui ta sinna lendas. Ja Marko Mett midagi muud ei jää üle, kui võtta time out. Teises keimis tundub Võru on lausa trammi alla jäämas, kui Tartu sõidab neist julmalt üle. Oluline on siiski, et midagi positiivset ka kolmandasse keimi kaasa võetakse. Kindlasti annab Võru meeskonnal kõvasti tunda ka leeduka Robert Jusnevitsi puudumine. Samuti on puudu ka Edgar Maier. Lukal käes. Kuid pall endab üle võrgu, kus Henri Treial karistab kohe ära selle eksimuse.
pealt tuleb tagasi vahetus. Sai Timo Kuus pisut puhata. Nüüd tuleb tagasi Martti Lukka asemel platsile. Jörgi Topalov. Siit Timo Kuusi. Saab ise ka rünnata Timo. Riik Pärk kaitses hästi. Ja Martin Kammer eksib. Eksib rünnakul ning ründab auti. 23-8. Otsitakse Timo Kuus ja ongi Timo raskustes. Statistikasse saab Georgi Topalov kirja serviessa. Väga palju otsitakse Timo Kuusi ja õigustatud, sest Timo on hädas servi vastuvõtul. Kammer. Ja väga võimsalt Kammer ründab. Kas Võru saab teises keemis 10 punkti täis või mitte? Palju otsustab Helge Hääre sel. Ja saab Võru punkti. Kuna teine kohtunik näitab, et Tartul oli asetuse viga. Servi vastuvõtul. Hääl servimas. Kollot otsitakse. Robert Täht palju mängus. Häälelt hea kaitsetöö. Ja Henri Treial lõpetab selle teise geimi väga ilusa rünnakuga 25-10 seisul. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli.
mäng algamas on. Tänase mängu kolmas game. Ning koosseisud Tartu poole pealt. Henri Treial, Kevin Soo, Argo Meresaar, Robert Viiber, Denis Sintov ning Robert Täht, Võru poiss, kes on nüüd alustamas kolmandat game'i. Ja liberona tegutseb Rait Rikberg. Ja Võru koosseis Timo Kuus, Helger Hääl, Dmitro Koslovski, Raul Kartsep ja Martin Kammer. Ja kohe hakkab kolmas game Tartu punktiga. Jäi veel ütlemata, et Võrul on Mart Naaber ning liberona on Jay Savostanov. Sintov servil. Hästi käes. Ja Raul Kartsep lõi blokki ning kui palli endas auti, siis puutus ka Kartsepa ära. 2-0 Tartule kolmandas keimis. Timo on hästi käes. Kammer kahese blokki vastu anitab, ei jää pall maha. Ja Argo Meresaar kätest maandub pall Võru väljaku poole peal. Oli küll blokk ees, kuid ei suutnud siiski neid käsi niimoodi hoida, et pall Tartu poole peale tagasi lendaks. Hetkel on jätkumas see, mis teise game'i alguses. Raskustes ollakse vastuvõtul. Kartse panab palli lihtsalt üle. Rikberg, Viiber ja kuue pealt. Denis Sintov. Marko Meet ennetab seda, mis teises keimis oli ning võtab aja maha. Kui esimene keim välja arvata, siis Võrul tänases mängus keimi algustes ollakse tõsistes raskustes, et mäng vedama saada. Kuidagi ei taha kohe punktid tulla. Kas eri vastuvõtul jääb? Vastuvõt jääb võrgust ikkagi kaugele ning Tartul on aega blokki ette sätida. Denis Sintov jätkab servimist. Tuleb hüppelt tugev. See kord on hästi käes. Kartsep, pall mängus, Viiberilt hea kaitse. Pall mängus. Kammer. Hea töö mõlemalt pooled. Ja nüüd tehnilist praaki Tartu poole pealt. Üks neli. Servimas Raul Kartsep. Rikbergil hästi käes. Ja Robert Täht, kuid suurepärane kaitse Võru poolt. Uuesti Robert Täht ja väga võimsalt ründab. Väga võimsa rünnaku arsenaliga on Robert Tähenäol tegemist. See on ka Võrust alustanud oma podcast-karjääri. Ning Timo Kuus, Meresaare kätest, palju auti. Robert Tähenäol siis tegemist noore ja kindlasti Eesti koondise jaoks väga olulise mehega. Ka juba koondises suuri tegusid teinud. Meresaar, pall kindlalt punktiks. Tartu meeskonna näol on tegemist sellise hea koostusega, kus on nii vanu tegijaid kogemuste näol Rikberg, Meresaar kui ka noori.
eesotsas Viiberi ja Robert Tähega. Ja väga hästi Timo Kuus ründab pikki piiri palli väljaku ristnurka punktiks. 3-6. Servioone taga Martin Kammer. Sintovil hästi käes. Ja tehakse esimest tempot, kus Henri Treial lööb palli väga kindlalt punktiks. Servimas Robert Täht. Statistika järgi Schenker liiga kõige kõvem ässade lööja. Ning võib selle punkti kirjutada Roberti nimele küll. Ning 8-3 Tartu eduseisul. Kolmandas keemis esimene tehniline aeg. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangid meil, loetad Eesti võrkpalli. Ning jätkumas on mäng Võru spordikeskuses. Kolmas game seisul 8-3 Tartu eduseisul. Ja Robert Täht seekord servib auti. Järgmisel nädala vahetusel siis jätkuvad Schenker liiga mängud. Kuid tavapärase Võru spordikeskuse asemel peab Võru oma kodumänge Rõuges. Kellel võimalik, tulge kindlasti vaatama. Mart Naaber, blokk. Jaargo Meresaar, kahese blokki vastu ilusti pikki piiri. Servioone taha astub Henri Treial. Samuti Võrust pärit ning Võrus oma sportlaskarjääri alustanud. Kartsepal käes. Mart Naaber ründab, kuid Kevin Soo blokk peatab Mart Naabri rünnaku. Järjekordne punkt Tartule. Tartu näol on tegemist just väga hea blokki võistkonnaga, kelle Kevin Soo ja Henri Treial on ühed parimad blokki punktitoojad Schenker liigas. Samuti Kevin Soo blokkis. Pall mängus. Väga lohakalt Martin Kammer võtab seda. Kaitse hea töö. Kuid siiski ei jõua Timo Kuus pallini. Lihtsa palli andis Denis Sintov üle, kuid Martin Kammer väga lohakalt võttis seda palli vastu. Sidemängijate vahetus Võrul. Väljakule Bobby Pocker. Henri Treial servil. Kartsepal käes. Timo Kuus paneb lihtsa palli mängu. Ja blokk, Võru blokk toob punkti. Oli Võrul siin punkti mängimisel natuke ebakõlasid Timo Kuusil, kes kuue pealt pidi ründama, kuid tõste ei klappinud ning pidi lihtsa palli üle andma, kui siiski blokki punkt Võrule tuli. Mart Naaber palli mängu panema.
Sintovit otsitakse. Pall mängus. Kammer ründab. Kuid ründab pikalt auti. Üritas pikki piiri lüüa, kuid ligi meetri jagu lendas pall väljaku küljejoonest kõrvale. Robert Viiber. Ning servi pauti. Martin Kammer viimasel hetkel hüppas palli eest ära, et mitte palli puudutada. Ja sidemängijate vahetus ka Tartu poole pealt. Georgi Topalov sisse, Robert Viiber välja. Sintovit otsitakse. Meresaar saab rünnata. Sai küll kartseb käed alla, kuid pall endab siiski auti. Ei jõua Timo Kuus pallini. Vanameister Argo Meresaar näitab, et suudab siiski noorte poistega palli mängida ning väga edukalt punkte tuua võistkonnale. Sinto paneb täiesti õhust servi võrku. Kartsep saab servida. Pikbergile hästi käes. Kuue pealt ründab väga hästi Denis Sintov. Tõsteti see võrk, tõsteti tühjaks ning Sintov kuue pealt ründas ilusti pallipunktiks. Kevin Soo servib. Ning paneb ässa. Vaatsid võrumehed, et pall endab auti, kuid siiski otse joone kohtuniku silmade all pall piiri peale maandus. Ja planeeriv serv Kevin Soolt. Seekord käes Kartsepal. Timo Kuus. Pall mängus. Meresaar ning Timo Kuusi kätest pall auti. Teine tehniline aeg kolmandas keemis. Seisul 16-7. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangib meil, toetad Eesti võrkpalli. Jätkub mäng. Kolmandas keemis seisul 16-7 Tartu juhtimisel. Palli on mängu panemas Kevin Soo. Timo Kuus on pisut raskustes. Vanameister Argo Meresaar näitas noorele poisile koha kätte, kuidas seda võrkpalli mängitakse ning paneb üksinda Timo rünnaku kinni. Pikalt juba servioone taga. Raskustes on Võru ja Marko Mett. Midagi muud ei jäägi üle, kui võtta taas aeg maha. Võru on jäänud hätta just servi vastuvõtul. Kas jääb vastuvõtt võrgust pisut kaugele või lendab sootuks üle võrgu. Aga korraliku rünnakut ehitada on raske.
18-7 seisul. Ning Võru teeb ka vahetuse, kui Timo Kuusi asemel tuleb Vatsile Martin Luka. Otsitakse ka kohe Lukat. Ning Elger hääl ilusti esimesest tempost. Seekord oli serv hästi käes ning tulemus oli ka kohe näha. Oli võimalus tõsta esimesse temposse, kus tuli ka punkt. Tartu raskustes. Meresar annab palli lihtsalt üle. Ning Luka hanitab. Ning teeb seda edukalt. Oli pisut raske seda palli korralikult tugevalt rünnata ning Luka hanitas ning tegi õige otsuse punktide Võrule. Tähel hästi käes. Reial kaks korda nüüd sai üritada, kuid Mart Naabri blokk täiesti sullemast. Ja Mart Naaber ise, kuid seekord Hendri Treial paneb temale blokki. Ja Robert Täht ründab kätest auti. Pikk palli vahetus, mis lõppes Tartu punktiga. Tempomeeste võitlus oli eelmine punkt. Meresaar eksib. Eri kõrku. Seisul 10-19 paneb palli mängu Martin Luka. Vabandust, Martin Kammer. Tähel hästi käes. Ja seekord Hendri Treial ei jäta midagi juuse oleks, vaid lööb palli kindlalt maha. Jäi pisut painama see, et nooruke Mart Naaber mitu korda Treiali rünnaku mõned punktid tagasi peatas ning seekord sai koht kätte näidatud. Robert Täht. Hirmus purakas, aga pall siiski napilt audis. Seekord siis Martin Luka servil. Rikbergil hästi käes. Ning Sintov ründab auti. Oli ühene blokk ees, kuid ei suutnud siiski punkti lisa võistkonnale tuua. Martin Luka. Sintovil hästi käes. Sintov uuesti ning seekord lööb Martin Kammeri peapuutest palli auti. Tundub, et maandus pisut halvasti Bobby Pokkeri jala peale, kuid tundub, et suudab mängu jätkata. Mängus. Ja oma vahel ei suuda kokku leppida Robert Täht ja Georgi Topalo, kes seda teist palli peaks võtma. Jõudis küll Topalo, kes on sidemängija ilusti pallile alla, kuid Täht ei näinud teda ning üritas ka ise võtta palli ning kamba peale see pallipunkt lõpuks Võrule ära anti. Naaber servib. Servib mõned meetrid auti ning seisul 22-13. Bulgaariast Georgi Topalo servijoone taga. Kartseb raskustes. Saab ise rünnata. Kolmene blokk. Pall on mängus. Robert Täht. Positsioonil 6 ründab. Helger Hääl sai küll käed ette, aga kahe käe vahelt pall siiski väljaku peal maandus Võru poole peal.
Kappale uuesti planeeriv serv. Savoste Enokil on käes pall. Kartseb kolmene blokk, aga pisut auti. Suutis küll ilusti blokki kõrvalt selle rünnaku teha, aga õige pisut läks palle auti. Olemegi jõudnud esimese matspallini. Kuito Palov servib auti. Seisul 14-24. Mängu teine matspall. Mängu panemas seda Bobby Pocker. Sintovil hästi käes. Ja vastuvõtt läheb pisut üle. Ja sidemängija Topalov puutus seda palli teiselt poolt võrku, mis on reeglitega keelatud ning punkt Võrule. On Tartu pisut raskustes selle matchpalli realiseerimisega. Otsitakse Sintovit. Ja Helger Hääl blokis. Ning vanameistrilt selline rumal viga. Keset võrku andis selle palli, lihtne pall oli üle anda, kuid väga suur viga sellise vanameistri poolt, seda poleks osanud oodata. Sintov ja lõpetab selle mängu. 25-17 kolmas game ning kogu mäng 3-0 Tartu Bigpangale. Tänase ülekande tõi teieni Rõuge TV koos Delfiga. Ning järgmisel nädalavahetusel kohtume juba Rõuges, kus Võru peab oma järgmise Schenker Liiga mängud. Aitäh kõigile vaatajatele ning kohtume palliplatsil. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Armastatud Sky Smoke e-vedelikud. Puhtast loodusest inspireeritud maitseelamused. Saadaval e-sigareti poodides üle Eesti ja e-poes skysmoke.eu. Kas sa paned kohe kaks korda päevas või? Ei, ma panen ikka mitu korda päevas. Premium 7. Tangid meil, toetad Eesti võrkpalli.